Ҟазшьала иаамсҭашәо ауаҩы иеиқәырхара азанааҭс зышьҭызхыз Аҟәатәи агәыхәышәтәырҭатә ҟәша аиҳабы, иреиҳаӡоу аҳақьым иҩаӡара зҽаԥсазтәыз Людмила Аслан-иԥҳа Отырба иахьа акыр шықәса раԥхьа иалылхыз азанааҭ ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Абри аибашьра анеилга, сара сҳақьым ҿыцны ара санааи нахыс, убрижьҭеи абра аус исаҳуеит. Абри аҟәшаҿы, неврологиа аҟәшаҟны аҳақьым дыҟаӡамызт, сара аӡәзаҵәык сакәын иҟаз, амедеиҳәшьцәеи. Саргьы уиаҟара аԥышәа сымаӡамкәа аибашьра ашьҭахь абри аспециализациа неврологиа сахымсӡакәа сааит, ари ахәышәтәырҭа аҟынгьы аус ушьагьы цқьа исыздырӡомызт. Зҵаарас, проблемас иаасоуз зегьы-зегь рыла Людмила Аслан-иԥҳа лахь сцон. Даргьы, лара лыҟәшаҟны ирацәаҩны иаҳа аҳақьымцәа ыҟаны. Даргьы есымша абра ацхыраара сырҭон, абра проблемак ҟалама, џьара ачымазцәеи ҳареи ҳабжьара, мана аиҳәшьцәа ак ҟалама, есымша ахаангьы дуаҩсӡом, лара убыс ҟазшьас илымоуп, дуаҩсӡом, лара лахь ухы нарханы улыҳәаанӡагьы бсыцхраа ҳәа, лара лхала дааины ацхыраара улҭоит. Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы акыр шықәса раԥхьа иаартыз акардиологиатә ҟәша аиҳабы Людмила Аслан-иԥҳа дызхагылоу аколлектив ауп раԥхьаӡа издызкыло агәчымазара зызцәырҵуа ачымазцәа зегьы. Урҭ араҟа ирауеит иахәҭоу ацхыраара, дарбанызаалак ацхыраара зҭахны арахь иаанаго ачымазаҩ ишьапы дықәгылаанӡа ахылаԥшреи адгылареи ирҭоит. Вообще, если начать с того, что это единственное кардиологическое отделение вообще во всей республике, то, в принципе, мы как бы пытаемся на себя взять функции центра какого-то кардиологического, потому что со всей Абхазии сюда приезжают. Вот вчера, например, из Гал привезли больного, Тхварчал. Ну, то есть это постоянно. Это практика, которая вот, когда открылась здесь палата интенсивной терапии, это был 76-77 год, вот с тех пор эта практика и продолжается. Для оказания экстренной помощи имели всегда и имеем, и на сегодняшний день мы имеем всё реально. Людмила Аслановна еиҵалааӡеит убраҟа аҳақьымцәа, аибашьра ашьҭахь уажәыгьы аҿар идлырҵоит, исыздырӡом, исылшаӡом ажәа ыҟаӡам ҳара ҳҟны. Издырроуп, ма ишысҭаху сицхраароуп ачымазаҩ. Ачымазаҩ дааит, анцәа иеиԥш дҳахәаԥшуа, ҳара иаҳдыруа зегьы-зегь, иаҳзымдыруа даҽа ҳақьымк исеиҳабу сара, акы анысзымдыруа, сара сацәыԥхашьаӡом, ани ателефонла, аҭелла иацәажәара, даҽа ҳақьымк иацәажәара, даҽа ҟәшак аҿы рацәажәара, аконсилиум аҟаҵара, уи даара абри аҳақьымра убри иаҵанакуеит, ачымазаҩ ицхраара. Зегь рыла уеиқәшәазароуп, зегь рыла убыс аимадара умазароуп аҳақьымцәа, уҩызцәа, уаҳабацәоугьы. Людмила Оҭырԥҳа еиҵалааӡаз амедперсонал ибзиаӡаны ирдыруеит дара ирызнанаго ачымазаҩ аус шидгылатәу. Уи профессионал ҟазшьоуп, аха ус ишыҟоугьы, аҵх агәҭаны ацхыраара зҭаху ачымазаҩ данааргалак, Людмила лгәы рҭынчны аҩны дтәаӡом. Хымԥада, аҭел ианылзаслак, гәыҩбарак ҟамҵакәа лассы уахь дыццакуеит. Абас имҩаԥысуеит аҳақьым лыԥсҭазааратә мҩа. Сара абри ачымазара гәыхь смыхьыр, ас иааигәаны ус дыздыруеит ҳәа сыҟаӡамызт. Ус исаҳахьан лыӡбахә, ҭаацәара здыруан. Лаҳәшьа, лыԥсаҭа бзиахааит, Мушьни Лашәриа иԥшәма ԥҳәыс лакәын, урҭ ҩакала лаҳәшьагьы пианино зырҳәо лоума, пианистка лоума лара. Аха зегь раасҭагьы раб иҭоурых бзианы издыруан. Раб иҭоурых, Аԥсны аҭоурых зегьы-зегьы аныԥшуеит. Ус уи итәы аҳәара даара иуадаҩуп, ас иааркьаҿны исызҳәаӡом. Аха убас еиԥш иҟаз аҭаацәараҿы изызҳаз лара даҽакалагьы дзыҟалаӡомызт. Ҳәарада, ари аҩыза ахымҩаԥгашьа ирыцкуп аҳақьым шаҟа лзанааҭ бзиа илбо, иара убасгьы уи инаваргыланы шаҟа ҭакԥхықәрала дазнеиуа. Илхәышәтәуа ахәышәтәра мацара акәымкәа, дахьрыҿцәажәогьы, убри ашьҭахь ргәабзиара еиҳа еиӷьхоит, рҭагылазаашьа еиҳа еиӷьхоит. Избан акәзар, убыс рацәажәашьа лдыруеит. Исмаҳац сара абра аус зуеижьҭеи, знык лыбжьы рдуны аӡәы лареи конфликт рыманы, илзымыӡбо конфликтк ыҟан, исмаҳац. Абри лара лыҟәшаҟны лусураҿы иҟоу лсотрудникцәа роума, лчымазцәа роума, исмаҳац убри аҩыза лара илзымыӡбаз, лыҩны аҩныҵҟа убыс акы ыҟоуп ҳәа, проблема, конфликт ҳәа. Людмила Аслан-иԥҳа лҭоурыхтә даҟьаҿы иҟоуп ахы ықәиқәгыла зқьҩыла аԥсра иацәылгахьоу ачымазцәа. Исҳәар исҭаху, уи лганахьала, акардиологиа аганахьала аҳақьымцәа рацәаны издыруан, зыхьӡ хара инеихьоу, академикцәа, ачленкорцәа, сеидроума, Урыстәыла, адунеиаҿ еицырдыруа ауаа дырдыруан. Специалистк иаҳасабала дырдыруан. Еиҿкааҩуп. Аҟәа абольницақәа, аҟәшақәа иреиӷьу акоуп. Абольница шажәугьы, ауадаҩрақәа шыҟоугьы, амаругақәа маҷны ишыҟоугьы, лара лдырра, еидылкылаз аҳақьымцәа рдырра, ачымазаҩ изнеишьа, ахәшә анаҟамдара рызнеишьа, рыҟазшьа, рхылаԥшра иахәшәтәу рацәаҩуп, зегьы сналаҵаны. Людмила Аслан-иԥҳа диит ҳаԥсадгьыл аҭоурых аҿы зыхьӡ хьтәы нбанла ианызҵаз аԥсуа патриот Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба иҭаацәараҿы. Людмила лан Татиана Еснаҭ-иԥҳа Канџьариа занааҭла дырҵаҩын, еиҵалааӡеит аԥсуа интеллигенциа, ҳҳәынҭқарра аргылара аԥхьаҟа знапы ианыз акадрқәа. Людмила дызлиааз лҭаацәара рхы-рыԥсы зегьы ҵарадыррала аҿар рааӡара, урҭ ииашаны амҩа рықәҵара, аԥсуа интересқәа рыхьчара иазкын. Хҩык еиҳәшьцәа, рани раби, хәҩык аҭаацәараҿы аԥсуа енциклопедиа ануп. Лани лаби рџьабаа рацәоуп, Аслан Оҭырба еицырдыруаз ҳәынҭқарратә усзуҩын, лан лакәзар, еицырдыруаз арҵаҩы, ааӡара бзиа ҟазҵахьаз, зегьы сналаҵаны. Аамҭала сыҷкәынан, аинститут сынҭазгьы дысхылаԥшуан, аинститут саналга Кәымҿаҩа ус анызуаз, Аслан Ҭамшьыгә еиҳабык иаҳасабала сизнеиуан, сааиуан, амҩагьы сықәиҵон. Уи схашҭӡом. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа рыхшарагьы ирыларааӡон, дара рҟазшьеи иныҟәыргоз апатриотизми изацәымцеит ари ахәышҭаара иааӡаз Аслани Татианеи рыхҩахшара. Людмила лаҳәшьцәеи лареи иалырхыз азанааҭқәа рҿы иалукаартә еиԥш ирықәманшәалахеит. Людмила лаҳәшьеиҳаб Елена афизика аҳасабырбатә дыррақәа дыркандидатын. Алла апианинорҳәаҩ, авиртуоз, абас ауп ишлышьҭоу акультуратә дунеи аҿы, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа дырдокторуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт акультура аҟәша хадара азылуеит. Ҭаацәала еибыҭаху ҳәа. Лиуда лакәзар, иаҳа дыздыруашәа сгәы иабоит, избан акәзар, счымазаҩ иахҟьаны. Аамҭала абас 12 шықәса раԥхьа ачымазаҩ бааԥс сзасын агәыхь. Лара дысхылаԥшуан. Лара ишьақәлыргылаз адиагноз шьақәдырӷәӷәеит. Даара иуадаҩыз аҭагылазаашьа аҟан, аха операциа сзыҟарҵан саан, уажәгьы лҿы снеиуа сааиуан, аконсультациа сзыҟасҵо лалоуп. Людмила даныхәыҷыз аахыс аҳақьым изанааҭ дазҿлымҳан. Аҵара далган данаа, 1977 шықәсазы агәыхәышәтәырҭатә ҟәшаҿы аҷаԥшьара анлықәшәа, уаҟа дышьҭан ачымазаҩы абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, СССР аҳәынҭқарратә премиа алауреат Красочкин. Зынӡа аԥышәа змамыз аҳақьым қәыԥш лусуреи ачымазаҩ изнеишьа ртәы ихнахыз аҵарауаҩ акыр ахә ҳаракны ишьеит уи лусуратә процесс. Лара дышқәыԥшыз ари азанааҭ шьҭылхын, Қарҭтәи ауниверситет даналга аахижьҭеи ари аганахьала аус луеит. Аԥышәа змазгьы аус рыцылуан, аԥышәагьы рымалдеит, аха уаҩ еиҳабык лаҳасабала, напхгаҩык иаҳасабала лылԥыршәа лымаз ду аҿарацәа рыҽны аус руа. Изхысҳәаауа, наҟ-наҟ акардиологиатә центр аадыртуеит ҳәа иалацәажәон. Аҳәынҭқарра иалшаратәы иаадыртыртә иҟаларгьы, убра аус зуша аҳақьымцәа еидкыланы илымоуп. Людмила лпрофессионалтә ҟазара зныԥшуаз, анаҩсан аҳәаанырцә зҽызхәышәтәуаз лчымазцәа рыхәышәтәра иацызҵоз Москва, Бакулево аҳақьымцәа акыр иаршанхон. Ҳтәылаҿы аибашьра ашьҭахь зынӡа еиқәшәамыз ҳахәышәтәырҭаҿы иахьа зыӡбахә ҳамоу акардиологиатә ҟәшаҿы аҳақьымцәа уамак изхәаԥшуа адиагностика злаҟарҵо шрымамызгьы, абас еиԥш иҳаракны рчымазцәа рыхәышәтәра ахьрылшоз азы. Ну, сара шьапы санықәгылогьы Москваҟа сцеит, клиника дук аҟны, еицырдыруа клиникак аҟны снеит, сқьаадқәа сыманы, исыхәаԥшын, ак сыцрарҳәон аппаратк, амашьына уақәтәаны ақалақь уалсын, арахь уца, арахь уца, ианнаҵоит иара ирҳәан, зегьы ангәарҭа ашьҭахь ус сарҳәеит. Абыржәыҵәҟьа абилеҭ аахәаны иумамзар, иаахәаны уеиқәзырхаз рахь уца, адунеи аҿы иарбан клиниказаалак аҟны уара уԥсыр акәын. Уара иухьыз обширный инфаркт. Уԥсыр акәын, урҭ уеиқәдырхеит, урҭ нцәақәоуп, убрахь уца ҳәа сарҳәеит. Таблеткакгьы уаҳҭом, убрахь уца ҳәа сарҳәан, сааит. Изхысҳәаауа, сара уи избаз, уи лара лусушьоума, луаҩроума, ҳақьым идырралагьы уихәышәтәуеит, аха иуаҩралагьы иаҳа уанихәышәтәуа ауп. Сара уа избаз аҩыза џьара иҟоуп ҳәа саҟаӡам. Рҭагылазаашьа уахәаԥшыр, иара уаагьы Москвагьы сарҳәеит, шәышәтәқәа рҳәеит, аппаратура ҳәа акгьы шрымам ҳдыруеит, убри ахьрымам азыҳәан ауп ус изҟәышқәоу рҳәеит. Урҭ рхала хшыҩла иаԥхьаны, убас убри ауп убас изыҟалаз рҳәан, убри егьиашоуп иара. Даара иуадаҩын аибашьра ашьҭахь аусура зехьынџьара, абри аҭагылазаашьа шыҟаз жәдыруеит, зехьынџьара иуадаҩын. Араҟа аҳақьымцәа ыҟаӡамызт, амедеиҳәшьцәагьы имаҷҩын иҟан, аус злаҳуазгьы даара имаҷны иҳаман. Есымша исыҵалҳәон, абри убыс уажәы ирдуны уимацәажәароуп, ари ас уиацәажәароуп, ари даара ирацәаны аҿырԥшқәа сзаалгон, саргьы схы иасырхәон даараӡа. Есымша лхыԥшеи лныҟәашьа, зны-зынлагьы убыс схәыцуан, абри ачымазаҩ ҳәа, мамзаргьы абри аҭагылазаашьа, абри Людмила Аслан-иԥҳа лҟны иҟазар, лара ишԥалҳәарыз ҳәа, убри зны-зынлагьы сацәыԥхашьаны сҽынааныскылоз ыҟан. Акардиологиатә ҟәша алҵшәақәеи уаҟа лара илауз аԥышәеи лхы иархәаны, Людмила Аслан-иԥҳа илҩит акырынтә ихатәраз аҳәаанырцәтәи апрофессионалцәа, аҳақьымцәа илыдыргалоз амедицинатә ҭҵаарақәа, статиақәа. Лара аҭҵааратә материалқәа мап ацәылкуеит, избанзар, статиак зҩыр аасҭа ауаҩы деиқәсырхар, сызицхраар, еиҳа еихьӡароуп, инасыԥуп ҳәа дазнеиуеит. Лиуда зхы аус адызуло, анкьа исзысызхоит ҳәа имтәо, иахьатәи аҿыцрақәа иҟоу лара акардиологиа аганахьала дҭылҵаауеит. Дцоит, даауеит, акурсқәа дырхысуеит, изхыз аамҭа дацныҟәоит. Уамашәа иубаратәы иҟаӡам. Лара дызхагылоу аҟәша, аҿарацәа, аҳақьымцәа лара илҭахны иаалгаз аус лыцызуа, ауаа ирдыруеит, ауаа рҿы пату рықәуп, уахоума, ҽынлоума, иарбанзаалак аамҭа, ахатә аамҭа рықәдырӡоит ачымазцәа. Ажәакала, ԥсабаралеи ҟазшьалеи ауаҩы ихәышәтәра амҩа алазхыз аҳақьым лхы ззылкыз аиқәырхара, ахәышәтәра иахьагьы илуалԥшьоуп, избанзар уи лара иалылхит, лара лзы ас ԥсҭазаара насыԥуп. Ҳа ҳаналагоз абра аусура ҩыџьа-хҩык ракәын иҟаз аибашьра ҟалаанӡа аус зуаз. Ари аҳақьым хәышәтәырҭа, абри ижәбо аҳақьым хәышәтәырҭа, ари атрадициақәа ӷәӷәаны иамоуп. Абиԥарала ирааӡон, аӡә иҟынтәи аӡә ииҭон иԥышәа, иҵара, ачымазаҩ изнеишьа, адеонтологиа, ачымазцәа рацәажәашьа, уигь даара зегь реиҳагьы ихадоуп. Уи зны-зынла иҟалоит, ачымазцәа, еиуеиԥшым ачымазцәа, да, знерв хәыҷык ибжьысу, мамзаргьы ибзианы иааӡам, иаҭәаршьақәа рацәоуп, аха убырҭ рҟынӡа ухы намышьҭкәа, убригьы иаразнак аҭыԥ иқәуҵароуп. Насгьы изаҳауа агьиуагьы урҭгьы ирԥырхагамхо, ара ачымазцәа шьҭоуп азыҳәа. Убри даара иҿырԥшыганы иҳаман, ҳа ҳанааи, ҳара ҳақьымцәаны ҳҿарны ҳааит, аԥышәа ҳамаӡамкәа. Убри есымша ҳлыхәаԥшуан. 1989 шықәсазы агәыхәашәтәратә хырхарҭала иланашьан иреиҳау аквалификациа. Сара еиҳарак иџьасшьоз дара, нас зегьы аӡӷабцәа аҳәса ракәын лара напхгара зылҭоз. Аҳәса ас ирацәаҩны ианеизалак хәыҷык нас акалашәа иара изыҟазаашьагьы ҽакала иҟалар амуеи? Ара иарбанзаалак зҵаарак иуадаҩу, нас уа зегьы гәчымазароуп. Иуадаҩу зҵаарак лхала акгьы лыӡбӡомызт, аӡәгьы ихала акгьы иӡбӡомызт, еилатәаны ирыӡбуан. Ус еидкыланы илыман абри аколлектив аӡәы, аӡәыкны ус иҟаҵаны илыман. Уи баҩхатәра дуӡӡоуп. Ус иҟоу аҳақьымцәа маҷуп, ус иҟоу ауаа маҷуп. Убырҭ зегьы-зегьы ҭыԥк аҿы еизараны иҟан, уи лара еизылгеит. 1990 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа уи аҟәша дахагылоуп. Сара гәыкала илыдысныҳәалар сҭахуп ари арыцхә, илзеиӷьасшьарц ақәҿиара бзиақәа, агәалаҟара бзиа, ачымазцәа маҷхо, дара аҳақьымцәа ирылшо иаҳа еиҳаны иҟаларц. Людмила Аслан-иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира, ишәыдысныҳәалоит, даара пату шәықәсҵоит, даара ахәшьара ду асҭоит, ҳаиҩызара, ҳколлегатә зыҟазаашьа, шәуаҩра, шәыцхыраара есымша иазгәасҭоит, агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, Анцәа шәызҭахугьы, ишәҭахугьы зегьы ишәрыгымхааит, абас шәшыҟоу, ҳаҭыр шәықәны, пату шәықәны, агәамч шәыманы, зегьы рыла Анцәа шәирманшәалааит. Абри ахәышәтәырҭа аҟны шәахьҳавагылоу есымша даараӡа игәадуроуп ҳара ҳзыҳәан, иҭабуп идуӡӡаны. Шәахьҳамоу шәҳагымхааит, шәеигымхааит, шәҭаацәеи шәареи зегьы рыла аманшәалара шәеиӷьасшьоит.